Hiche hi Gangpijang Bangkho houin mai hin lentol aumin, chung cholha veuvin anop dan chu. Hichelang chung cholha umna lang don khu, Agijang lang ho ti di tam ti. Joulen lhang lang ho hung hi ding ahi. Le laiya, mol lah a adon hung sang khu, hiche khu Satang mol ahin, phat khat laiya, kikaptona aum jing laiya, Meitei louchang nia ngam, lungngam pela hung kaldoh phabep min, eiho duty po ho loi, aumnau mun jong hung kaldoh uva hung mu tau. Kap lih jeng u le kilom ahin, ahinla ipi ti tam, kap man louvin amaho jong akinungle uvin, chulai thusim chu chu khu ahi e. Tua hi Friday nikho le CoTU ho vaisaina noiya nampi a dinga taona Saikul KRBC Church muna um ding ahin, hiche a dinga chun Gangpijang nute jong, labung khat apeu toh kilhonin tuhin mission kaikhom ni in hung kikhai khan hin, lamkai nun thu aphongin nute hon la jil diu ahi, hiche houin cross namu uvin, hiche hi Gangpijang Vangkho. Jana chung cholha aso dan khu nom val behseh a le kahin kap u ahi, kakho view, mu phalou ho dinga jong chu namu theina, nahet theina diu deisah jeh a chu kahin kap ahi. Hiche Gangpijang, the front line, buffer zone, Saikul lhanga dinga Kuki chate chenna a Meitei toh kigitna mun chu hiche Gangpijang hi ahi. Pathen lungset in tuchan hin venbit in akium jing nalaijin, Pathen thangvahna ipeuvin, chule Saikul lhanga defense lamkai ho, adeh a defense ho lah a jong mopohna peuvin, Tintong Station kitin Gangpijang muna ho hi. Tintong Station a defense lamkai ho. Chule Chingjapao ti tengle Wakan lang ho khu ahin, chulai teni hi, si le bal, ahilou le, jet lang le vei lang tabang chu thakhat khat a hi um chu ahung hitan, chun hiche Molsangpa apang lang hi hung hile, Langkhong chule Konghom ho mopohna hung hin tin, hiche langa, ivetsah masang uvin tua jong defense lamkai pu khat ahung lhung chat in, Pu Ngangam hi Tintong Station a lamkai khat ahin. Chun hiche Moljui, hiche akang lang kimu lang chua in in ali, hiche lang hi la Saikul hung hitai. Amun amol helou ho dinga chu iga sei u hin tin. Chule hiche lai, tua akang meibol umna lang hi ahung hi ahile, akal lang peh a khu, Dongsum ho, Dongsum, iti tutua dinga, Sinakeithel Tangkhul ho toh, Songkoh ho jong kitin, Pu Kengni ho jong itiuvin, a ipi chu hitale, amaho toh kigitna lang chu hung hi kit e. Geographical location hi Imphal a kona, mol le mol kikah ho, ahom sung hiche sahlam in jot a le Imphal Saikul Road hiding. Imphal Saikul Road chu ache, ache a le, Ikou a kona hi left lang, lhumlam lang ache a hile, Sapormeina kijot doh thei ding. Gangpijang, Ikou a kona chu Saikul lang ijot tou kit a hile, north lang iche le Saikul chu hiding hin. Saikul a kona chu west lam ijot kit le Kathe Manbi kisohdoh ding chu, chu geographical location ahin. Chun Saikul a kona chu, north lang, east lang Kaithim chu iche che kit a hile, a last lang a chun, tua Lhungtin, Saikul MLA Pi Kimneo te Vangkhojol chu hung phan tin. Hiche a kon chun north langa, ache tou peh kit a hile masang lai ipu ipa te ho ana chennau, ana lang pen a Gangpijang, pu le pa te ho ana chennau, Naga ho lah a ana chennau, Khokon ho, ahilou a le Vasangphung, Leisanphung, Changsang, Selsi kiti ho chu chilang chu hung hi ding ahitan. Tua hi Lhungtin a kona chu chetou va ahile achaina the end chu ipi tam tile Thingphai toh Sikholen aum in ahi. Chua kona chun Lhungtin a kona chu east lang kai hitia hi chilanga hung che kit ahile Gampum, Mollen kiti ho, Gangpikon, Tingpibung kiti um intin, Sinakeithel toh, tua Leplen, Dongsum ho chu, chule Songmun kiti ho, Pasang ho chu, tia hi kiveto tho ahitan. Hiche a kona chu chepai kit uva ahile eimi kho bila hi tampi ajot tha diu, ajot teng ule, ajona a chu tua Sijang lhanga khu hung kumsuh ahile, eimi kho tamtah lah jona chun Simol ho, Simol a kona chu ilen lhah le Jaingangpokpi chu hung soh joh ding, Imphal lang chu ahin jot kit ding tai. Chuchu Saikul lhang lang umdan chu iga sei u hintin, Bolna Vangkho, Gangpijang, Chungchol lha jan Lailengnu, ama jong meibol lah khun akijep lut tan, ajo langa chu Vahsel ahin, tua hi meibol lah a um phat khun, aphengin akang jeng tan, hiche hi keiho Bolna Vangkho Gangpijang ground ahin, goal post aning lheh jengin ahi. Ken jong school a chotobang goal post set ni toh aneo a ho khat aumin, ground sunga hin jong permanent goal post thi a kibolin, chuteng le aneo jep a kichepna dinga goal post khat jong aumin, chubanin, ipi ham keeper umlou a, neocha khat a kichepna ding aneo te ho jong khat aum kit in, football akigel khoh le akingailut dan chu hiche ahi. Keiho neo lai tete dingin ground jong anom mama jengin, keiho ball kichep lai kaneo lai uva chu, ahilou le 1986 a Nexam um lai ho bang chu Gangpijang ground hi ken tua toh ivet le smell se mong mong di dan hi ken ahin. Golhang Semboi in nasatah in pan ahin lain, achung lang khu feet 3 tabang lhing di dan hi. Chu khu hung kihet lain, langa hin dip thei thei a kidip le tun vang avet hoi sel tai. Hiche hi keiho ground sah chat ahin, houin aume, hiche Gangpijang ahi.